Drög að nýjum samkeppnislögum sem eiga að fjarlægja hindranir í atvinnurekstri sæta harðri gagnrýni. Þau eru sögð þjóna hagsmunum atvinnurekenda en koma niður á neytendum. Ráðherra segir gagnrýnina ekki koma óvart en segist standa við tillögur sínar. Vopnaður maður á stolnum sjúkrabíl ók á fólki í miðborg Óslóar í morgun. Tvö unga börn voru flutt á sjúkrahús en þau voru í barnavagni sem ekið var á. Framkvæmdir við Hverfisgötu í Reykjavík eru tveimur mánuðum og eftir áætlun. Kaffihúseigandi segir viðskipti hafa minnkað 40% vegna skerts aðgengis. Kínverskum ferðamönnum sem vilja heimsækja Ísland hefur fjölgað svo mikið að útgáfa vegabréfsáritana til þeirra skila ríkinu talsverðum hagnaði. Veturinn er kominn fyrir norðan og mikil ös á dekkjaverkstæðum. Á Akureyri var hægt að klára heila hljóðbók í biðröðinni í dag. Gott kvöld. Það bitnar á hagsmunum almennings. Nái drög að nýjum samkeppnislögum fram að ganga, segir forstjóri samkeppniseftirlitsins. Tveir fyrrverandi ráðherra samkeppnismála gagnrýna frumvarpsdrögin harðlega. Í gær var kallað eftir umsögnum drög að frumvarpi breytingu á samkeppnislögum. Markmið nýrra laga meðal annars að efla virka samkeppni í viðskiptum og vinna gegn hindrunum á frelsi í atvinnurekstri. Samkeppniseftirlitið lýsti í dag yfir miklum vonbrigðum með frumvarpið. Það eru vonbrigði fyrir okkur að það sé að koma þarna fram frumvarp sem að felur í sér veiking á samkeppnislögunum. Þannig að það er ekki það sem að almenningu þarf á að halda á Íslandi í dag. Páll Gunnar nefnir tillögu að felld verði niður heimild samkeppniseftirlitsins til að skjóta málum til dómstóla og verja þannig hagsmunni almennings og fyrirtækja. Tveir fyrrverandi ráðherrar samkeppnismála hafa einnig gagnrýnt drögin. Gylfi Magnússon, dósent í hagfræði, formaður Bankaráðs Seðlabankans og fyrrum stjórnarformaður samkeppniseftirlitsins tjáði sig á Facebook síðu sinni. Undir gagnrýni hans tók Árni Páll Árnason, annar fyrrverandi efnahags- og viðskiptaráðherra. Gylfi segir frumvarpið koma niður á neytendum. Já, það blasir nú við hvað þetta kemur. Þetta er hugmynd sem hefur verið í umræðinu mjög lengi og það hefur verið barist hart fyrir henni af forsvarsmönnum og talsmönnum stærri fyrirtækja og þannig að þarna verið að fara eftir óskum þeirra sem að bara hreinlega er ekki æskilegt í að það kemur niður á efnahagslífinu og auðvitað sérstaklega neytendum. Ráðherra samkeppnismála segist vera að leita leiða til þess að blása súrefni inn í atvinnulífið. Nú taki við samráðsferli og unnið verði úr athugasemdum. Ég stend með þessum tillögum sem ég er að leggja til og er að leggja þar til að úthugsa um máli. Ég er auðvitað sjálf mikil talsmaður samkeppni, ég hef trú á samkeppni á öllum sviðum. Ég trúi því að það skilir sér fyrir neytendur. Ég er að leggja til þessa tillögur með það að leiðaljósi, svo getur ykkur greint á hversu langt að ganga eða hvaða tillögur eiga ná fram að ganga í þeim efnum. Breska þingið felldi nú á sjöunda tímanum áætlun sem Boris Johnson forsætisráðherra hafði sett fram að afgreiða samningum útgöngu úr Evrópusambandinu á þremur dögum. Breska þingið samþykkti fyrst með 30 atkvæðamun að samningurinn yrði tekinn til annarrar umræðu. Það er í fyrsta sinn sem þingmeiri hluti í Westminster fæst fyrir nokkur máli sem tengist Brexit. En þegar tímaáætlunin var borin upp var hún felld með 14 atkvæðamun. Boris Johnson hafði lýst yfir því fyrir atkvæðagreiðsluna að ef hún yrði felld, drægi hann frumvarpið til baka og hann sagði eftir að niðurstaðan lá fyrir að hlé yrði gert á meðferð þingsins á frumvarpinu. Mikil óvissa ríki nú hvað tekur við í breskum stjórnmálum. Fjórir slösuðust þar á meðal tvö unga börn þegar að vopnaða maður á stolnum sjúkrabíl ók á vegfarendur við fjölfarna verslunargötu í morgun. Óskað var eftir aðstoð lögreglu og sjúkraliðs klukkan 9:30 í morgun eftir að bíll valt eftir árekstur í Þórshófshverfinu í Osló. Sjúkraflutningamenn voru fyrstir á vettvang en ökumaður bílsins beindi að þeim haglabyssu, stal sjúkrabílnum og ók á brott. Lögregla elti manninn sem ók meðal annars niður fjölfarna verslunargötu og stöðvaði ekki fyrir en lögreglumenn höfðu skotið á bílinn. Det vi ser underveis, og som særdeles alvorlig og beklagelig, det at gjerningspersonen ifølge vitneobservasjoner, også hva vi kan erindre, bevisst har kjørt bilen opp på fortau for å ramme tilfeldige offre.
Og det i denne fasen han treffer ei barnevogn og et eldre ektepar også som så vidt klarer å kaste seg unna. Jeg har hørt mye støy utenfor, for det var mye blålys og sånn, så jeg tenkte jeg bare skulle gå og se hva det var for noe. Så jeg gikk jo bort til vinduet her, og da ser man jo ulike steder der nede. Og da så jeg jo to barn som de holdt opp og trøstet, og så så jeg en dame som gikk i sånne blå klær, som jeg tror var hjelpepleier, sykepleier, som kom løpende bort. Jeg reagerte på at ambulansen ikke stoppet, jeg skjønte ikke det. Og hun pekte da mot hodet på det ene barnet, så da kjente jeg ble veldig sånn lei meg. Og jeg håper det går bra med dem, for jeg synes det var veldig sånn dramatisk bare å se på. Børnin som eru tvíburar, 7 mánaða, voru flutt á sjúkrahús en ekki vitað líðan þeirra. Lögregla var með mikinn viðbúnað og leitaði konu í nokkra klukkustundir eftir að maðurinn náðist. Grunur var að hún væri einnig vopnuð og því voru íbúar kvattir til að halda sig heima og nemendum í skólum í nágrenninu var haldið inni. Hún náðist skömmu eftir hádegi en þau hafa bæði komið við sögu lögreglu áður. Kaffihúsaeigandi við Hverfisgötu í Reykjavík furðar sig á framkvæmdum sem hófust fyrir 5 mánuðum og að þeim sé ekki lokið. Til stóð að hleypa umferðum götuna 9 í lok ágúst. 40% minni velta var hjá kaffihúsinu í september en á sama tíma í fyrra. Framkvæmdir við Hverfisgötu milli Smiðjustígs og Ingólfsstrætis hófust 20. maí. Samkvæmt uppalegri áætlun átti þeim að vera lokið fyrir ágústlok. Nú 2 mánuðum síðar standa þær enn. Þessa 5 mánuði hefur verið lokað fyrir bílaumferð og umferðgangandi eru settar skorður. Eina leiðin til að komast inn á þennan hluta Hverfisgötunar er að labba hér á milli húsa frá Laugaveginum því hér er allt lokað vegna framkvæmdanna. Framkvæmdirnar hafa fælt suma frá því að sækja sér þjónustu. Þannig hefur eldra fólk veigra sér við því að fara í Þjóðleikhúsið og sérstakar ráðstafanir þarf að gera fyrir fatlaða. Minni velta einnig í verslunum og veitingastöðum. Framkvæmdirnar hafa sífellt meiri og meiri áhrif eftir sem tími líður. Og þetta sér Ásmundur á kunnahópnum á kaffihúsinu. Hversu miklu munar að viðskiptum í september síðastliðnum eða við september í fyrra? Það er 40% minni velta núna heldur en á sama tíma í fyrra. Ef þetta heldur svona áfram út árið þá ég komin alveg á hnén. Og þú sér enga skýringu nema þessa framkvæmdir? Það náttúrulega kannski aðeins færri ferðamenn en ég hef ekki heyrt þessa tölur hjá öðrum veitingahúsum að þetta sé minkunum milli ára. Og ég finn það líka hjá öðrum rekstraðilum hérna við þennan spott á Hverfisgötunni og þau eru öll með gríðarlega minkunum milli ára. Og það náttúrulega, þetta reykja til þess að fólk kemst ekki til þeirra. Hefur þú kvartað eitthvað við borgina? Ég búin að kvartað margoft við borgina. Fyrir að fyrsta er útboðið allt of seint í gangi. Það er sko tilboður opnuð í loka apríl og 2-3 vikur seinna á verktakinn það voru tilboðum mannskap að byrja. Og það sýnir sig líka því að hérna svo dögum og vikum skipti voru mjög fáir að vinna hérna. Borgarstjóri vildi ekki veita fréttastofu viðtali málið í dag. Formaður skipulagsráðs Reykjavíkurborgar sagði við RÚV í dag að til standi að boða rekstrar aðila á samráðsfund. Sem ég hef ekki ennþá verið boðaður á. Ég veit ekki hvaða samráð á að vera. Akkur drífar ekki bara síðan að klára þetta. Fjármálaráðherra vill að í nýjum þjóðarsjóði verði 300 miljardar eftir 15 ár sem hægt verði að nota til þess að bregðast við ófyrirséðum áföllum. Fyrsta umræða sjóðin var á Alþingi í dag. Þar Milla Ósk Magnúsdóttir, fréttamaður. Milla Ósk. Já, umræður stóði yfir í tæpa 3 tíma í dag og kláruðist nú rétt fyrir klukkan 6. Ráðherra leggur til þennan öryggisjóð til að mæta meiriháttar ófyrirséðum áföllum og í frumvarpinu er talað að slík áföll gætu verið eins og heimaeyjagosið, móðuharðindin, nú eða spænska veikin. Hjá mér Bjarni Benediktsson fjármálaráðherra. Bjarni, það áætlað að fjármagna sjóðin þannig að allar tekjur ríkisins beinar eða óbeinar af orkuauðlindum renni í sjóðinn. Hvernig, af hverju ekki bara af veiðigjöldum eða tekjum af komu ferðamanna? Já, það eru ákveðin tímamót að verða núna þegar við sjáum fram á að fá stóra auknar arðgreiðslur frá Landsvirkjun sérstaklega og við þær aðstæður þá þykir mér rétt að við stöldrum aðeins við og spyrjum okkur, er þetta tækifæri til þess að koma á fót svona áfallasjóði eins og þessum þjóðarsjóði sem hér verið að leggja til? Í umræðinu kom fram að það fylgir því ákveðin fórnarkostnaður, við förum þá ekki það að greiða fyrir inn á lífeyrisskuldbindingar eða aðra slíka þætti,
en ég tel að þetta sé góður tími til þess að huga að svona viðbúnaði til langra framtíðar fyrir þjóðina. En í umræðum voru nefndar eins og skattalækkanir, að efla heilbrigðiskerfið og efla opinbera þjónustu, þarf ekkert að setja bara þessi fjármuni í eitthvað annað? Já, sko, þessi stofnun þjóðarsjóðs, hún kemur ekki niður á afkomu ríkissjóðs, en það dregur hins vegar auðvitað úr lausu fía til hinna ýmsu verkefna. Og ég held að sé óhætt að segja, við höfum verið að auka mjög framlög til ýmissa svona samrekstrarmála til samneyslunar á undanförnum árum, stóraukið framlög til heilbrigðismála, til menntamála og svo framvegis, erum í átaki til samgöngumála, við höfum verið að greiða mikið upp skuldir ríkissjóðs, við erum með vel fjármagnaði lífeyrisskuldbindingar, þannig að við teljum að þegar að horft er svona heilt yfir sviðið að þessar nýju tekjur sem eru væntanlegar núna, að þær geti verið góð uppspretta fyrir stofnun svona sjóðs. Bjarni Benediktsson, takk fyrir þetta. Umræður standa enn á þingi og við munum fylgjast vel með, en við kveðjum hérna í bili. Já, takk fyrir það, Milla Ósk. Prófessor í matvælafræði spyr hvers vegna leyfilegt sé að selja orkudrykki í matvöruverslunum ólíkt öðrum vörum sem bannaðar eru börnum. Tímaspursmál sé hvenar ofneysla sterkra orkudrykja hér á landi valdi eitrun. Neysla ungmenna á orkudrykkjum hefur aukist mikið síðustu tvö ár þrátt fyrir reglur varúðarmerkingar mikið koffíninnihald og aldurstakmark á sterkustu drykkjunum. Ofneysla sterkra orkudrykkja geta valdið eitrun. Nú erum við farin að mæla rosalegt stökk í neyslu. Þá myndi ég halda að það væri bara tímaspursmál, langilega væri grunur að eitthvað svoleiðis kemi fram. Þetta í fyrsta skipti sem ég man eftir, held ég á 20. öldinni, þar sem komið matvæli í sölu sem ekki leyfilegt að selja börnum. Og sambærilegt það bara áfengi og sígarettur sem eru seldar á mjög afmörkuðu svæði undir mjög hörðum reglum. Þarna erum við komin með eitthvað mitt á milli sem ég eiginlega bara skil ekki. Regluverk sölu orkudrykkja er að mati Þórhalls tiltölulega opið. Það er löggjafans sem setja reglur og alla forsendur fyrir því að setja reglur eru til staðar. Þá hefur markaðsetning drykkjana verið gagnrýnd, það sem hún höfði til yngra fólks og íþróttafólks er fengið til að auglýsa drykkina á samfélagsmiðlum. Skemmtileg bábilja sem hefur verið haldið fram eða áhugaverð í það minnsta, sem hefur verið haldið fram sérstaklega af söluaðilum. Það er nákvæmlega ekkert sem bendir til þess að kaffineitaðir drykkir séu góðir fyrir heilsuna. Það eru ýmsar villandi staðreyndir og hugmyndir settar fram að það er auki orku og hitt og þetta og þetta stenst enga skoðun í rannsóknum. Sjö fyrirtæki selja koffíndrykki á Íslandi. Stærstu innflytjendurnir hafa neitað fréttastofu viðtal síðustu daga. Það er rangt að halda fölskum hugmyndum að börnum og það er það sem verið er að gera í núverandi ástandi. Halldóra Þorsteinsdóttir, lektor við lagadeild HR og sérfræðingur í fjölmiðla og neytendarétti. Hvaða reglur eru það sem að gilda markaðssetningu þegar börn eiga hlut? Það eru þetta ýmsar reglur sem gilda svona bara almennt markaðssetningu eins og til dæmis bann við duldum auglýsingum, duldum eða dulbúnum auglýsingum. Nú að því að börnin var að sérstaklega þá er fyrirtækjum gert skylt að svona sýna varkárni gagnvart trúgirni og reynsluleysi barna. Nú síðan þegar horfum til dæmis bara fjölmiðlana þá er óheimilt að markaðsetja að beina eða hvetja börn til neyslu með því að nota þessa trúgirni eða reynsluleysi og svo er bara lagt blátt bann við því að hvetja til neyslu á matvælum sem, eða drykkjavörum sem eru óhollega skaðleg börnum í óhóflegu magni. Og þetta er alltaf reglur sem að svona taka mið af því þeirri staðarenda börn eru viðkömmur neytendahópur, þeir eru ekki eins upplýst og við hinn fullorðnu og eigi ekkert alltaf auðvelt með að gera sér grein fyrir svona þessum tilgangi sem býr að baki auglýsingum og greina svo að taka upplýsta, í rauninu upplýsta ákvörðun kaup. Maður hefur séð á samfélagsmiðlum auglýsingar þar sem að þekktar fyrirmyndir, íþróttastjörnur hafa gengið í ákvæðina orkudrykkja fjölskyldu. Mm-hmm. Hvað segir svona markaðssetningu? Sko ég þekki ekki mjög vel markaðsetningu þessa markaðsetningu, þar sé að þessa fyrirtæki sem ég held að þú hafir huga. Ég myndi segja ef að svona markaðsetning er beint að börnum og í því felst einhvers konar hvatning til kaupa á vörum sem að geta reyns skaðaleg börnum að þá sé það, mjög grásvæði. Hafa fyrirtæki utan við það sem þú sagðir svaraði við fyrstu spurningunni hafa einhver sérstaka ábyrgð gagnvart börnum sem að á samfélagsmiðlum? Já, þau gera það nefnilega. Það eru margir sem halda að þetta er bara við á vettvangi fjölmiðlana en nú horfum við bara á breytt umhverfi
Og áskorunin í dag, gagnvart auglýsingum sem beinast að börnum, er einmitt á samfélagsmiðlum, miklu frekar en hjá fjölmiðlum. Við fullorðna fólkið og börnin þekkjum þetta hefðbundna form, það eru prentmiðlar eða það eru sjónvarpsauglýsingar. Þetta er orðið miklu flóknara að greina auglýsingaefni frá öðru efni á samfélagsmiðlum og þar er þessi áskorun og eitthvað sem við þurfum að verkefni, stóra verkefni eru þetta að upplýsa og kenna börnum að vinna úr upplýsingum, kenna þau gagnrýna hugsun og venda þau eins og frekast rundt frá svona, þessari markaðsókn fyrirtækja. Takk fyrir þetta, Halldóra. Við ætlum að fara til útlanda, til Kanada. Allt bendir til þess að Justin Trudeau verði áfram forsætisráðherra Kanada þó að flokkur hans frjálslyndi flokkurinn hafi tapað þingmeiri hluta sína í kosningum í gær. Flokkurinn fékk tæpan þriðjung atkvæða og 157 þingsæti og skortir 13 sæti á meirihluta. Íhaldsflokkurinn fékk rúman þriðjung atkvæða en ekki nema 121 sæti. Búist við að Trudeau myndi minnihlutastjórn sem nýtti stuðnings nýja demokrataflokksins undir forystu Jagmeet Singhs. Nýjir demokratar fengu 24 þingsæti. Vinsældi Trudeaus hafa dvínað hratt síðustu misseri og varnar sigur er orðið á vörum flestra stjórnmálaskýrinda í Kanada. I have heard you, my friends. You are sending our liberal team back to work, back to Ottawa with a clear mandate. We will make life more affordable. We will continue to fight climate change. We will get guns off our streets and we will keep investing in Canadians. Kínverjar eyða mestu allra ferðamanna á Íslandi og hefur fjölgað gríðarlega undanfarin áratug. Áhugi kínverskra stjórnvalda á Íslandi og norðurslóðum hefur líka vaxið á sama tíma enda yfirlýst markmið forseta Kína að landið verði stórveldi á norðurslóðum. Árið 2010 sóttu 500 kínverjar vegabréfsáritun inn á Schengen-svæðið og gafu Ísland upp sem áfangastað. Óhætt er að segja á þeim tæpa áratug sem síðarna er liðin hafi breytingin orðið töluverð og í fyrra sóttu 24.792 kínverskir ferðamennum áritun. Útlit er fyrir að þeim fjölgi enn frekar á þessu ári. Útgáfa vegabréfsáritana í Kína var lengst af á hendi danska sendiráðsins en nú hefur verkefnið að mestu færst yfir til þess íslenska. 15 móttökustöðvar verða frá næsta ári víðs vegar Kína og samkvæmt upplýsingum frá sendiráðinu skila vegabréfsáritanir frá sér tekjum sem gera gott betur en að standa undir rekstri. Það því hreitt hagnaður af útgáfu vegabréfsáritana til Kínverja. Undanfarið ár hefur Kína verið í fjórðasæti yfir þær þjóðir sem flestir ferðamenn koma frá hingað til lands. Gistinóttum þeirra hefur líka fjölgað 16,2% í fyrra, miðað við tölur ferðamálastofu. Asískir ferðamenn eru meðal þeirra sem helst sækja í dýrari gistingu samkvæmt úttekt Íslandsbanka. Þar kemur einnig fram að Kínverjar eyði mestu á Íslandi miðað við dvalarlengd, en reyndar hefur hver ferð styst að meðaltali. Allt er þetta til marks ört vaxandi áhuga Kínverja á norðurslóðum, bæði áhuga vaxandi millistéttar með fjárráð til dýrra ferðalaga, en líka áhuga ráðamanna. Xi Jinping, forseti Kína, lýsti því yfir 2014 að Kína ætlaði sér að verða stórveldi á norðurslóðum og Íslendingum hefur ítrekað boðist að gera þáttakandi í belti og braut umfangsmikilli fjárfestingar og uppbyggingar áallin Kína. Stjórnvöld hafa til þessa ekki vilja þekkjast boðið. Þeir eru að búa sig undir það að á 21. öldinni verði Kína forystu ríki í viðskiptum heimsins. Og þá vilja þeir hafa trausta innviði, járnbrautir, hafnir, vegi, en líka varðandi nýja tækni, nettækni, upplýsingatækni og hreina orku. I think for Iceland there could be some opportunities, but there is a lot to lose as well, certainly if you don't understand what you're getting into. Í kveik í kvöld verður fjallað norðurslóð og slóða drauma Kínverja, harkaleg viðbrögð Bandaríkjamanna og stöðu Íslands í breyttu umhverfi. Vetur konungur er kominn og jörð víðar hvar hvít á Norðurlandi. Hretið virðist hafa komið aftan að norðlendingum, þrátt fyrir veðurspá. Langar biðraðir voru á dekkjaverkstæðum á Akureyri í dag en fólk var hið kátasta þrátt fyrir langa bið. Að venju virðist veturinn koma aftan að fólki, enda hefur tíðin verið óvenju góð. Nokkuð var óhöpp vegna hálku á Akureyri í dag og lögreglan hafði í nógu að snúast. En það var líka ös á dekkjaverkstæðum bæjarins. Hvað ert þú búin að bíða lengi röð? Rúmlega 1,5 tíma. Og hvernig er stemmingin? Hún er gríðarlega mikil.
alveg rosaleg. En varstu ekki viðbúin veðrinu eða? Jú, bara típiskur Íslendingur með þetta allt á seinustu stundu. Ert þú búin að bíða lengi í röð? Já, rúmlega klukkutíma. Ég er að búa með lögbókina. 74% bifreiðaeigenda á Akureyri nota nagladekk. Akureyrarbær hvatti íbúa nýlega til þess að velja aðra tegundir dekkja og stuðla þannig að bættum loftgæðum og minni hávaða. Ég skil það svona vel en mér finnst persónulega að nagladekkin bara vera það sem að þarf hér fyrir norðan. Hvernig dekk fær þú þér? Já, þau verið á naftan, ég veit ekkert hvernig þetta nagladekk. Hvers vegna ertu á nöglum? Æ, ég minnst ég vera örugari, ég hef alltaf verið á nöglum. Ef fólk hefur meir en einn heimilisbíl, þá er alveg sjálfsagt að vera með einn sem er ekki á nöglum, en ég verið alltaf með einn á nöglum, klárlega. Are you used to driving in the snow? No, not at all. Not at all. It's just, yeah, we're talking earlier, I came from Husavik on these tires, and this thing's only two-wheel drive, so it's crazy. How were you feeling? Terrified. Yeah, feeling scared. I was pretty stressed out. I'm not going to lie. Kastljós kvöldsins, Jóhanna Vigdís. Jú, við ætlum að fara yfir það sem er búið að vera fyrirferða mikið í fréttum upp á síðkvæsti. Það er hvort að er neyðar ástand á Landspítalanum eða ekki og hvort að öryggi sjúklingarna sé ógnað fjöllum bráðamóttökuna í gær. Í kvöld koma hingað í Kastljósi Páll Matthíasson, forstjóri Landspítalans og Ebba Margrét Magnúsdóttir, hún er formaður læknaráðs spítalans. Við ætlum að fara yfir þetta með þeim. Já, takk. En við ætlum að huga veðrinu núna. Köld norðanátt með jeljum fyrir norðan en björtu síðra, víða strekkingur eða allhvassvindur og frost allt land á morgun. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánari við veðrið að loknum íþróttafréttum sem Kristjana Arnarsdóttir segir okkur frá í kvöld. Þriðja umferð meistaradeildar Evrópu í fótbolta hófst í dag og tveimur leikjum þegar lokið. Í fyrsta sinn í sögu Ballon d'Or handhafi gullknattarins ekki á meðal 30 bestu leikmanna heims. Franska tímariti France Football birti í gærkvöld lista yfir þá sem komu til greina í valinu í ár. Og framkvæmdastjóri Golfsambands Íslands segir að aukinn fjárhagslegur stuðningur fyrirtækja og afrekssjóða undanfarin ár hafi breytt miklu fyrir golf á Íslandi. Umgjörð hefur batnað til muna og afrekskylfingum fjölgar ár frá ári. Helstu að þeirri fréttana drauga nýjum samkeppnislögum sem eiga að fjarlægja hindranir atvinnurekstri sæta harðri gagnrýni og lögin sögð koma niður á neytendum. Ráðherra segir gagnrýnina ekki koma óvart en segist standa við tillögu sína. Opnaði maður á stónum sjúkrabíl og á fólki miðborg Óslóar í morgun. Tvö unga börn voru flutt á sjúkrahús en þau voru í barnavagni sem var ekið á. Framkvæmdir við Hverfisgötu í Reykjavík eru tveimur mánuðum á eftir áætlun. Kaffihúseigandi segir viðskipti hafa minnkað 40% vegna skerts aðgengis. Kínverskum ferðamönnum sem vilja heimsækja Íslands hefur fjölgað svo mikið að útgáfa vegabréfsáritana til þeirra skila ríkinu talsverðum hagnaði. Næstu fréttir verða í sjónvarpi útvarpi klukkan 10 í kvöld. Vefurinn rúv.is er uppfærður allan sólarhringin og við minnum á að hægt er að horfa á alla dagskrá okkar í rúvspilaranum og rúvappinu. Þessum fréttatími lokið verði sæl. Rúf í kvöld. Kveikur er vikulegur fréttaskýringaþáttur sem tekur á málum bæði innanlands og utan með áherslu á rannsóknarblaðamennsku. Hótel Líf eru breskir heimildaþættir starfsemi Midland Luxus Hótelsins í Manchester á Englandi sem hefur verið starfrækt